inawis na kaya ka nakakser nga napang kami ag overnight iti ilit ti pabudpud nga iso ti naka danunan minsan. Mm. Ket idi nakadanon kami diyan sir napag kami pala gimatang ti inumin mi nga arag tao met ti binalon mi yung napang kami pala gimatang. Kasi di nakasubli kami sir di papanami nga resort. Jadi nagsasama kami nga minom sir. Then nidinagay kami basitan inawis na deti kadwag nga nagluwanan da sir nga driver nga mapang kami manganan. Tas pagpang kami nanganan sir then hindi nakapanganak nakisangwag pa lang iti table digiti ka nakaken digiti dunga agkabsat sir. Tas napalabas siguro ti 1 hour may dati baruna dati kasang mi nga may sa sir nga may nakinugtaran ti lamisaan ken koler. Tas siyak mo ton sir ti makderak tas tapanag ti unag tilugang ko di tangan sir nga may sinurot pagpalukatan da dilugan tas linukatak sir taon mo tiyamok basol ko iti diyan sir nga idi nalukatak ti nga sinarap da ko tapos ginawid dati imak nga ipalipod kasi sir tapos kinugtaugtaran dati bukot ko sabay adamang dandanog kanyak sir. Okay. Sir, dagitoy nga nangkabkabil kaniya manudang individual sir. Limada sir. Limada sir. Dagitoy nga lima ket isu damet laeng dagitoy nakasangom sir nga uminom ti arak. One sir. Dagitoy nga lima sir, datoy kumbaga nakunam ngamin nga dagiti agkabsat, dagiti kaanakam. So dagiti laeng ada karaman nga nakaanakam kadagitoy nga nangkabkabil kanyam sir. Dagiti ka nakakser ketawan. Nga hindi na pang kayo iti ili ti pagudpod sa Roder amom nga dagitoy iti mabalin nga makasangom iti retoy nga panagiinom iti arak sir. Pakiulit sir. Idi nakunam ngamin nga inayaban na ka iti kaanakam nga mapan iti ili ti pagudpod. So idi mapangka iti ili ti pagudpod sir. Ammumon nga dagitoy nangkabkabil kanyam ket maysa kadagiti mabalin nga makasangom sir karetang papanyo iti pagudpod. Sir kasi idi nagkrudo kami ay napang ko sinundo ida sir nakita isudan kasi napang ko sinundo dati ka nakagid balayda iso nga nakita no sinuti kakadwang Sir, nakunam limada, mabali lang nga maamuan no, so sino dagitoy nga lima nga individual, Sir Rodel? Ni Roland Bayodan, sir. Resty Bayodan. Darren Vincent Nidoy, ken James Nidoy, ken kadwa iti John Paul anuran sir. Ngem dagitoy hamo nga kabagyan, sir. Ang medyo adayo dagiti nga sir. Ngem dagitoy nga lima isudat agkakabagyan. Sir, agama dati duwa tapos agkapsal dati duwa sir. Sir, sakbay itiretoy nga napasamak nga panangkabkabil da kaniyam at da kadi dagitoy na isawsawang mo nga sarsarita nga mabalin nga iso iti rason iti nangguraan da nga isot da mga nayan ti datoy nga kumusyon sa Rodel. Awang mati amok sir ng idi nalpasdak nga kinabkabilon sir damaganda kanyak no kinakuyog po ni mother da nga napan ijay sabang podwok nga isa't isang salsudan da kanyak sir kinita da pa iti cellphone ko no adati conversation may kan adapi pa idayal da nga number sir ng upat lang ang number tingtod da tapos hindi makita dang awan so nga awan po na da sir. Okay. So kahit na sa uwen, us-uslo iti na ipadanon ti Bomboradyo Lawag nga ti kang runaan nga rason dagitoy nga individual iti panangkabkabil da kaniyam gaputa
ti atap dalaeng. Sir Rodel, ket boyfriend mo, iti datoy nga inada, ken kabsat da nga babae nga balo, Ma'am Rodel. Siguro sir, kasi siguro sir. Okay, sir. Sir, hindi nakasweet tinapasama, awan iti sa bali, nga nakakita, awan tinaganawa, kadagito nga tattao? Awan sir ta napanda nagita nga min digiti kakadwa min sir nga daduma. Tapos deti duwa ka anak kakisud lang ti siriringan nga amok ken handa nang nagsiguro sir. Yung DJ pada nga driver sir, idi sublat nga mapantugtog di lugan na kaparwaran. Iso nakapuot siguro di kitay kadwa min sir iso nga may dadjay nga site nga yan. Sir Rodel, anat ti, kumbaga, pamatim, kada ito nga napasamak, talaga nga plinano da, nga kabkabilan da ka, when no, dato ikat resulta laeng, iti siguro, influensan iti nasanger, Sir Rodel. Mabalin nga impluwensya pa ti aragan sir ken siguro dati plano kasi DJ nga rod damdamagan da sir nga kadwak ni mother da nga napaspasyer sir. Sir, mapanta ka dato'y inada, dagitoy, nga individual, nga iso iti pagat-atapan da, nga girlfriend mo, allegedly. Am-amom ka di, ken anang nga talaga iti relasyon mo, kadato'y nga naso nga babae, Sir Rodel. Ang mukisunan sir ni mother ko taga Elizabeth Mot lang hindi balasang sir. Ngam Yung naiget kanayon nga talaga nagpapanti- nga dakadi dagitoy masansan ngamin nga panagkadkadwayo sir wano panagsinsin na ritayo. awa mo sir kidi di lang nga time ta ada kami nga ro DJ pabudpud sir nga napan nag-overnight. Iso na di ti pa nagsamo mi sir. Ngam moment nga kabagyan datoy nga individual sir. Haan. Sir sika nga mismo sir awan ti pamilya mo sir wano asawa anak mo. Kabalay ko ti duwa nga anak ko sir ken ti asawa nagsina kami. Okay sir, so kumbaga maling akala gapot ta nakita da nga nagsinarita kayo tagayam pinagatapan da nga siga ket boyfriend na. Apay mano nga tawonen sir da amom lang nadala information mo kasanot kabayagen nga balo ngamin datoy nga nasa nga individual. Babayagin sir kasi da kamo no man nga tabot nga balay so. Okay, sir. Sir, kadato nga napasamak, dagitay kumbaga napasaram, ada ka dagitay kumbaga pasasugat nga nakitam iti bagbagim kalpasan kadato nga panang kabkabil da kanyam ken ada ka di dagiti armas nga inosar da sir iti panang kabil kanyam. Ano ti pasak sir o halos buo ti bakrang ko kada bukot ko sir tapos ti right side pero ken digiti taktakil ko sir. Tapos po unti didi ko kay sir kasi naka-impatalikod dati yung mga kastoy. Tapos na itanggatak di anti sir may sir ito nga dapay pasana diti dapayag ko nga left side. Okay, sir. When sir nga no kita no subyanta iti nakabkabil ka sir mga imabot nga dati mano nga minutos iti panang kabkabil da kanyam sa daka pinarukatan. Siguro mga 7 minutes sir. Talaga nga nagkarumat lalo kat 5 nga kumbaga lalaki iti nang kabkabil kanyam sir Rodel. So gapo iti dato kalpasan ti dato nga napasamak anang aro iti planom nga aramidan Sir Rodel. Nawita sir ket anan awang penga min dati medical records ko sir iso nga kay lang iti desisyon no anati plano kita pa sir. Ngem anat kinapagpaiswanan nga adda iti panagsinnangoyo wenno manamnama nga panagsinnango iti kwerpot kapulisan sir kadagiti nga nang kabkabil kaniyam. Nagsasama kami iti bigatan sir. Anamet ti nagresultaan dati nga panagsinnarita yo sir.
Dako lang maka-desisyon ko sir ta year ore ko deti medical records ko sir. Isa di ko na nga hanap ko lang naka-decide sir. Gusto. Nga mahanda nga nagkid daw ti pamakawan kanyam, sir. Aman sir, yung kung kasi in-accept ko nga sir, dito yung pamakawan. Kasi sobra ti nakakam ko nga pugtar kada dangog sir ti pagi. Kantion. Well, Sir Rodel, kaswam na gito. Nga individual, amangan no bayam dato kat amangan no adantupay. Iti biktimada, gaputa arig na laklakayan dalaang iti mangkabkabil, iti mesang individual. How about dati babae nga maibagbaga nga girlfriend mo, sir? Awan ti nagbalin nga statement na nga iso na mismo't nang ibaga nga haan na ka nga boyfriend, Sir Rodel? Di naparward na DJ kadwa nga nagluganan mi nga may sir kasi tinuktok ba yung ngamin. Nangagkuy sir nga ibaga na di nga awan ti relasyon may kan ore dati may nga driver sir kasi pagatapan da ba nga iso na boyfriend ni mama da sir. Hala. Abay sir ta kumbaga ket bantayan mi iti datoy nga nasoong kaso no planom iti mangipila iti kaso well and good suportarak no siya tila sa ludsudem rumbeng laeng nga makaswan dagito nga klase iti panagugugali dagito nga individual dati kunakon ket naamak nakamamak gapo ta mabalin nga haan lang nga sika iti mabalin nga pangaramidan da iti datoy nga banag awamet dagiti damdamag yu sir Rodel nga malaksid kanyayo dapat dagiti mon una nga nakasuiti nararamidan nga kinabkabil da nga kasinango da iti panaginom ti arak. Dati may sir kasi lang dati nadamag ko sir. Kasi mo lang nagkapkabil ti napasamak sir. Okay. Anyway sir, Sir Rodel, agyaman kami iti oras mo nga in pa iti Bomboradyo Lawag ken maki-update kami kadto nga kaso, Sir Rodel. Sige sir, thank you.